Baragi abangaro chibakara. Baragi abangaro chibakara. Nakingaro chibakale gotenga. Nakingaro chibakale gotenga. Nakingaro chibakale gotenga. Ero nalidero, ero lidero. Sugoliri nene, ah. Heo konyora chinsabune chiga chikorokwa nachio ensa muyabona botuko itko kero muntu ari buya ekorokwe bibiriri naye ria nanyoranga atani ari ke bibiriria muna tokugenda twensi ochoi no mwaka obino igobariga asengencho bagoteba nga eanche bwancho eka kara tuanchire omuntu itobweke gusi eka tuanchire omuntu itobweke gusi noro yiga ekero chisokoro bakonya gosario bo nyansi omo kuomo ego tutatugoteba nga nturi gotiga onsi aere sokore chichiana mna chirega ncho mochikorobo onde igali tukeri gali arero egera tonyare gukwanera igoro iyo mugusio ito chingigekero chiamwe oboroso chingako chionsi chia mwanyagetinge na kwariganirie gero nyare kugenda mona intwe paka chinga kichiria ekero tugukora tago tigagabu otari kuboriri borio gekora nabone nesimi nabongo gwanchira rero wake asa 0726 44 73 67 inoti isano ibere isano nemo inye isano na ibere isato isano nemo isano na ibere rero tokurigereria amangana kurukwa ebibiriria karibu mwense katocha mwako choi agosogiri anjira maiga o murigereri gwekera mukimaise ikiage tembe ari mbuyore kabe na intu mwaka obino abatosonchi tasi mwatosonja korwa mwanyagetinge yonsi asugi itongo mocho chiria gorobire rero ona ndi twatigiro chigabu ngai itongo mocho chi ya gorobire rero na tukubega kuruga yo dena itongo no gaya tongo no gaya je bintu mbire ndaigwetiga akire nenche na aito bwekaine akire tokana gabu twens paka ekero tugukora ona asemi umwabo umwaka ochoi ebibiriria ninki ebiga nechinguruke tutome tusenga ichikurura kurwa chasoa esama eso chaso eso muntu ke tobibwate origeri omuntu ndi omuntu ina bakurwara ako amono mpire getabana ebiriria seke gusi bawo tebana ki umuntu nawo ko ebiriria egechare bantu bari kubega bikoro tokare nakia kora bantu bari kuna churi barato nabo kuna churi barato ono muntu jogo tacho ntweke chinke chigambo ato senyo kwa kinchu ntweke umuntu je yogo tweko gutacha nege tegechare kiabu tweke ekekenene kere uchibusi anba watu bire bichale binene ka gutachire igo onyore bintu bikoro gochambuna masami ko kaje nkiekere bine biriria yeba na obika bya maiso igo no parago tenga ne chingugete yeba tatebia ngaensema ya mintu mwanyagetinge mukate no choi na mwensi asimwabita tunyura ninga echine chingako cha mwanyagetinge obomenyi n'oburusu bwitu bone gento ntagitimo kiaringo neki kuna kero umochie asaba gusiba amenyete kerenka njabwate egento kiabo enderi yabo enkongu aida ababugyo bokano choi igo yeba bateri gose nabaliuli gose nabanyamusira gose n'abaturumi yani kere umuchi nobwate abantu gete barenge special na ndase ngencho bari komenya amo binte bimbi ari gutumika bube ngurwechi aba babwate inchera ocho yaratere nori umuriori nere na barariore no munyamusira nere na ba igo byari kubweni abantu
igo kire chinguru chiarengo nchiabwate eng'encho yaye ase obomenyi bwa omogusi timaete ase nonyigwete ninkwigwete buya ase narwantebire ng'a igo kera abanto toteba buna gwateba abariori ehe n'abantu bamenyete babwate chinguru chioboriori yes abanyabibiriri babwate chinguru chiebibiriri yes naende mbiamanyire naende igo nabo yarenge buya gotwara ebiriri mbiarengo you see lakini mbiabwate their positive aspects chiachete chikaba disturbed ekero twachaka koba abange naende twaba isolated chinguru echi abantu babwa chigachaka otumeka bobe none mesira bigachaka otumeka bobe ekero omosonga achaka kubiro koboro oborogi because chinguru nechinyinge minto mwanyegete nga abagusi babwate nchinochoi tiga toko examples abang'ina nabo bari gotenia oborito banyore nomwana obeire morito atabwenete engaki yaye etaraika ngoteneni obware pos bunogo posi etivi echi ne chinguru chire chiarenge chiabang'ina chiarenge asigete mystic powers bono because we live in tandem with nature mbeke gesongo igo nari mora igo ng'a igo twamenyete na environment yeito emete nebwate chinguru nebwate oboire na intwe chinyoni nchibwate oboire na intwe igo enyoni bune nyakwimie bwase getoboire bwaye na intwe neringa ngototebire egente kebenga kordeki gochakera oyo manyete nabo kwari go defend ekukumye kubura guriote kyara mbaro bamanyete go interpret twamenyete nabwo baro gekona minyoka mwamukate egento gete kiabeira abatebinkie sese yabugera buna yabuga because we lived with nature osekebwe tandemness with nature na kioko tebina omonta amacharire tari gotinde kuna bono moko batindeka enchire mo gotinde ko monta amacharire ebenkoba eberoche ebirecha biri naende mwabireta mbikoera iho mwabiranika those mystic powers na chie chibono tokugambira igo kwaranyibure na we lived with nature emete nebintu byabo nabo twari bwatoborori obuime na isiko nenchera byari goeta igorano n'ikinyoni nabo kwari kumamambi n'ekitu tiri gocha gotu using interpretation eyenero twakatiri igo ebintu ebinge byari positive for us une community including ebibiriria including enderi nereyo now ndeta abantu babono closer to what ebibiriria is ebibiriria we are watching television tari TV torigereti television igo na maiso ngoenda tori twari gento gikoro ku telephone no man telephone amato teleport eyu ekoro ku teleportation yani transport from amaisaya to the ground to you ige ebiriri egesongo teleportation korwa maisane to the other necha yebibiriri byarenge chinguruge tumonta bwate ekeranchire gento chia bwenete kuba positive lakini with the time chigachako ba negative because of the use njari gutoka monta go korieri wanja bagote mwanja nebintu ebi enchera nere byari gukano ambono mbiro ngwanya kanda umuchonyora mauga bikira mabarire amauga ebana ari gutanga chinguru ekyo nchisarie chibintu ndongero mwana gwandikira sigete igonga ekero omonta gwanja mbuya biri na it one of the things ngambya igogendo kebe biri nimbigo I think I love this gendo kebe biri rimbi ari go attract mbona biri go attract emintebia omonto koligererio kwara yani
nga kiturate bintu kirio choi ikumonda kuriri kwa okwara na maiso gosono ubona okosoya osoya that is still the power ya maiso pawe onye ndiri tuaringa bangai tari na turabariri itu abete disturbed and our mindsets to karukwabaro kya bantu bakoboa gotebo bumaine. Yes. Could it be packaged positively Yes. for the community? Manyenga onye ba package egento kirikia bangina kangabono ke gosomi we MTCs Yes. With no side effect but plants emete chintetere mboroje chimbanora chiari kobekwe style gete oborito bwatene bono kanga abana aba bamanyite chintetere gete emete gete kanga esimekire kerase ya control this kanga ngaitore bunabagusi good packaging mystic powers y'abantu babwate agokurangeri kigwatindikiro it was positive chinguru chiri iyo tuachita tukaita abantu bakobo agochikwane ase incho baro kweri tomo which was very dangerous abagaka bari bamanyire ko koreta abantu igo utindo kora abantu utari korema chinguru chiri imagine if they could be packaged tuchitware totebi guna chigo kore emirimo positively watere nase chiblock chire gwatumia chinguru chiri kwabanga maganari kwake simiti enyombe ko abuna abaturumi omoturumi no we are looking at positively not from the negative aspects moko chibekire bintu ngabono emukiga atebenge nyombe ye ababekiga omoturumi yako yeri naende abagusitwa gocha ko bani chibesa chinyinge sana gutumia chinguru chiria ekyaranya no gosarie gento yo kware ko yakanu chibesa koyirio nyomba Ogo tenenaiga kwa nyerigereri yabo muchanga. You know, look at that power. Positively used. Mystic powers. Because we live with nature. And the nature has so many powers. When our people understand the tandemness and the living with the heartbeats of the earth, maybe to be raw, asobonga ko bwa mwanya gitinge gusumugusi. Umanyenga kiki umaeta machiko yo mokoro ase bintu togokora amachikari abekire abe no kurutobo amaroba abe no kwaro kana machikaye ocho will tell you asaba gusi nga kirari chiko ndi abwate nature in it ina obino chingiti ntu amete no chingiti chingenda samarupi nga kiaba gusiba akorete bakamanya iriyo gondiro maite ntu amete chingiti ina inde koroma chiara abantu babwe ni ngiti igamba te una yali kubwende umuntu nako enduro sana kabisa chingiti chirwane nsaja ne kuchirwana kabisa ne ndijo ne nsaja chitane kabisa yende kora ya yende yayebuire kabisa yararanyire yende kumjoga yali yakagento gete yali yabekera bona bali kuli nkikeri yareta iko bali geri buya yani iteri zaje nko ebe nende lyo mukuru koboroki boro rinende lya baba no ere no mbonere miki lakini buli muri lyayo ndigereti yaye no bwato muiri obwatenderi lakini tumubole otaka hotebi obuoba agote goro yende lya baba kwegule mukate bono again bumwambe kile na karumwa chaka wasoa 0726447367 and number ito yesimi I am in between here thorn katikati tinyere kingo badebinga asibinga by the way these were mystic powers chinguru chichiare ngoro kuchiabwate ase ensemo yobuya ebibiri riebiga no mwako obinateba ego yarenge nga ego byarenge ekaro montagwa nchigento ate ugire yara abantu bagosoywa na yako ya monto kieni kebe gosoywa enyomba eko baro katai enyomba gosoywa ne nyomba gosia mubuya ose nyomba kinitebi ose ngombe bwate nyali ene achire para bano nira ne nyali nero ayen ko buri ngombe nira ne nyali nka tego ebie na bibi ntondo chibiga kare gokore kanagaiga they were meant for good lakini bigaika bigaonchurwa bigachaka gutumeka bobe asinginchu intwe tota chiete kubwati chingigekero
Chiito. si Yes. mwanya getinga so mwako choi Ebon. ebibiri rie bono ko montabek Eh. the positiveness ya yarenge Positive. Nereri. Positiveness yaye neri ng'omonto gasiarirwe ebibiriria mbara abaiga baronene bari abagwenia bari abanyametietie bari bamanyete nga kimote kiuko igoletero jine biaharambira abono mote kukumwana asiarirwe ebibiriri tokoendo nyale bomwiriro none choro sana ende bono mwana oyinera abweni iwo bono roje no endere nga kiarero ezi chiumbwa eumbwe negente eumbwa chiumbu chikoroma abantu maneri yaje izari po nabeta kera abantu bali une chiumbwa eliagara abanyagitari banyole gazi baokora nkebiriri babitara kaberoro bali abanyamari abantu bali beto banyole bese eliyo bali ebiriri ndiro pakabona yes nabo iko bona iko positiveness ya neriyo lakini naturally ebibiriri igo byarenge yani ko attract good things bono in general these good things we are come defended from that attraction mbiba destroyed no nyibwete mukata that positivity nere nako tena yari koma packaged kanga chinguru chiri chibwatu style ya maiso yari gutumia the synoptic power the teleportation yeyo etumeke elsewhere tebana nokorusya omochanga na kubika omubiri bw'omonto lakini ebena nogokora egento gete kere positive because it could na abari gutwara ebiriri bari kurendwa mbasaria ekari bya munyarira ukyasiareremete ariko yando siaremete ko sekende yani injira nere ekine chinguru gete kire in nature igo monto bwate tari goitwa igari ko egwemete onyenyeru ebintu gete no naende byarusi gwasare onye tari kunyara ko manage because ekeru bwate special powers you are a gift to the community. Yes. Bono ebibiri ebi wagoteba nga igotena togotena ebiri nebia ase bono igambiri biekiara obigokosia makweri na bantu mbamaite na bikore bono omwaka igo abantu babwate ebibiri ari akoro mwako china wate ebibiri na manyite ngana wate ebibiri yebono kero omonto namanyite nocho inabwate ebibiri ego igari ngotangazo ya amanyire ikenyoro kemanyite na mukanyarebe nabwate ibiriri biga bali wake mugakayoria nabwate ibiri bono kiagotare village abantu berendete na nyarebe nabwate ibiri bono it was there was nothing yentonki arenge about that until the mindsets changed na ende kero monto ya arenge community igonoroje nature survive ecosystems worked very well nakibono tura explain yani tandemness with nature bantu mbali gutwara ngurutu kaine bonsi pi ngobo era ni bwa totebe barenge bya aye no mate inche no mate no motengi igo oyo no mobiriria moyeba oria no munyamusira yes uli no morominta uli no morominta lakini baibi ase community yetu bagusi unkwari koiberonde kyara nkyuko okay itu amenyete buya tumanyete uri kyabwate ndo kya no ekere occasion yaganeti ochoi oro mebiri ninga occasion chinyinge ekya ogokorera nankore kunganeti omuntu bwate ibiri ogokorerana erinde community ebe balance ebintu mbire bigokorekana ibwenete ko baba balance igo bono totebo chogi na bango toka abiri ababisa I think I love that. Ochoi na bari gotere kwasigete ababisa bagocha barigereri abasiarire ibiriri baba kolera ego that is positive. Oh yes, that is positive. Ebiranya tande likuru kwibiranya mbiro byari kubikwa byaleta babisa nabo bindi bibiri teleportation mwezi w'ibiranya ebintu mbire byari gokorwa byaleta masinga umbwigite abantu bacha kubayibera basinyuko ibe mwababwa ebibiriri you know ebibiriri is not simply just ebibikoru tunekwerende no it goes deeper into
nature ntagitoiwe balance of powers in nature kurwa ase emete gocha ase chianimo kurwa ase chianimo gocha asore noruchi ing'aki omotembo oro ogokora okobweni Jinza ujao. Ekero kwanyoire chingi. Kwande abanga bono balancing of powers. Ing'aki oro ori gokora okobweni. Bono, etugocha kugenda gwechiabo. Ekano tobana. 0726 44 73 67. Karomatu nango tayo ngararie simiyu akatoka rosomachi SMS. Bono, ebibiri riebi ego biarenge ebia asetore chinga chicho. Bono, asebiacha gostarekera. Kayo mwako choi. Bono ibiri riebiacha kwanza gusareka kora kari twaza akenangi oyikomoro chinga nabibwate kare bacha tiga kwegemba bona abantu rochiko tegunga erende mata kwerenda bona uno yasarekire komanye tayo umuntu uri undigereti ayaye koma tinga ibiri ri umujana bana bwate ibiri yogona kugembera umwana kona kamoneta gochabwe paro uchano kwero kuna gotena ni umwana gotengera ri umwana para gapa ncho umwana oja wakore para ncho uchena no umwana echiro ndati usiarwe ibiri turujire naboyo bona yoti biye kworkinga abana abantu kutaiwere megiro nempiriye kusinga koreke banga nkiya kogeruta mwana uyo utamurende tu nkyogona kumwirira abo nkiya koruta simegitia ma ibintu ebinda abantu bakobeka ari binga kunambi baliriga na mwana ubekere kendere bitange kusobana biya kabisa umetekero lichikorero na timoira abane chira senje bibiri you are controlling so many things. So many. Kabisa. Imetu sinu ebintu biko ba control gotabuguri umwana guchiaria nebinge. Nakana. And that is what we are trying to say now, living in tandem with nature. Edia kabere munagwate birenga oyate banga noko weka one abana banga kabera para kusene ndi mu cyabo. Ogo sareka kwa banta babwate bibiri. Ogo tubona kuri gwabeki bona intu nduriko iwa. Abanya bibiri lyaba. Bakabaga cyako to because me abona tele bibiri bikorenda ebintu bibiri biro byo wita mbuka. Ekero twekora twabeira abasomi. Tu adopt chinyenjo ne chingako chitari chitu. Twagende skuru. Twagende kanisa. Twachakanyarebe no morogi. No munyabiriri. These powers as chiebisete chigachakorore kuna igentekebe. Bari babwate powers chio ogokora ebintu gete bagachaka kubitumia against members of the same community. Yone gwete ngabono onyo mosacho bwata bakungu batano. Mukungu wo omokepi abana bae bakande sukuru. Bari abanene mbakoretiki mbachiye sukuru ababande bakaende kanisa ababande bakaenda swaenda wone kaba uja kuumera they are different people enmity igachakiragu chindamwamu chigachakiragu chimoko chigachakiragu libetu ligaswagagu amangana ya nasingenchu you adopt cultures chitarengeche chiito onye togendera komenyana twali no bomo bulia uta umuntu kogosera umwabo lakini ebinta chingurwa bwate agochitumia bune community against outsiders tali within kanga turare omwana usyalwe ebiriri abantu bekana ya bono miami tosabe no sababu na wasabire bibiriri ko bibweni na masabo those are evil spirits ngainto mwana muire kanisa ngachi ko betu sindani e kanisa mwana usyalwe biriri e kanisa kanisa chinyinge nebana SDA nebana ichinde wa PH kino mwana patake obusyalwe biriri ngayako iro ebibiriri na obinga mbanja abwene kuka na bigo itabu na masangi bigo itapi kuna masangi these are things vire in nature. Yes. Amasangi akorwali kunaki. Ne mangananga egenka. Na negenka ngaki ina kitokorokerio gari amasangi antidote. Bono atora alikwana iga. Obino karati gari tora alikwana. Eriogerio kiri abekirwe endagera. Pass. Umuntu obwene. It is from nature. Mystic powers. Chinguru chiroro nantu achichaire. Siba abwate.
in fact na kiaba gusiba discovery te mpesa sino mugusi gato tebe mpesa mochagete umwana ne discovery no mugusi ekera kuri yenjira yokore engaki telegram wego koregas aviki what akanya wonchi agaonchi paka agacha akanyoro discovery njira kurusi besa those are powers sharing within community omwana oli omubwati buye goikonyo nenderi njaringe so those powers igo mukate abagusi tiga kunyagoro kabanta marieta mabe mono nandi togokora ebitage binde bitabwenereti tokwemegesa na goketurutumba ase enyu tutamanyiti ase tokuna ase togochi egento kiabege sinini omonto orware tomotu oitire omonto iga arware tomotu ebirecha getembiro bitanya kobwenigwa etanguche nere yabeto muchio njabwenigwa bona nere yegweta oyo ito oitiro omonto oyo ndubwengenta takorora gosembo bagokorumaite ekiagera ne kirecha kirime yaye kitaraba treated buya naki kitaraba treated buya nemete na nenjira chingiti chinde chiareko korosigwa erinde obo ime yaye nakige kogera obino omuntu bwendurume asa kogende soro chiro gose somuriro na gwisigikiri omuntu somuriro ipaka kweko nebireche ebyo aetero cyari eso omuntu paka atakaguroche amachabwo sapi mache bisini ni amaliba na uchana gwisigikiri yanyo pakako ibi nebireche nebino to nebireche bimbi abwatenzira byari korusu negento kyakorete ebireche bibe ne behavior mbe because nature is just onye gosere nari ebintu ebigokoraki bigote igo omonto buno yokwanu ita omonto nakari tindo chose obomaene mboro ase ense emeye na omobere obe emetienye ebere okoriegwa okoni gung'okoneri omobere bwa omonto nabo ngoyi bwa esese yagundire ng'ai orarusi oyeke in 2 months mwatiga ko kutung'aina na konya kobeka amang'ana excess ase ebinto bitaiyo omonto oitire omonto that is oyuno moro minta naende kero omonto akoba moro minta goikorie kereche komochio yunkero naende getari usiri abandi naende ngokubari na mwanja na motanja because we live in tandem with nature onye kereche ya soe tomochi naende ochoi nkianya korusi gwo bari olimbanya gokerusi banyamusira mbanya kosira barusi onye n'umusiro obegetu ogoita naende uyibo mugusi ogoita muratia ogoita the man nga emuma yarieto more emuma yarietomore gatigete yara muma yarietomore gatigete yara emuma igerietomora egete nabakungu omoro nabasacha emuma teri konyara gete iye konyara omoro look digererie gentekyo in tandemness with nature and to tige kona goteba isikari ngabagusina barogi tige ngenji tige chitabye icho ngabagusina nabaro mbara batari abaro mwagero isikari ngabagusina ngota bwate ebiri no kuchayiga baromi abaromi ababande baito bakorotia mbabibwatia ngambare abamanyi mbabwati babe no babibwata ndi bibe mono bagere mbabwati no babwati na ndi bire byabe bibe mono abarumbu ambabwati muna uja ngutanga abakorega abatitikwa muna motio na batebya abantu isikari ngamba kusina ngamate kusina aba na no mugusi okwana tiko bochingo bwaye uno boliri na ndiko nyakobaka abantu abarogi nkirige ntokia mwanya ramwaitani no muntu watebone muntu bwibibiriri muntu no morogi ya oborogi is in the set of your mind emetuye inoime ekyara chingurwe chichiare kobe kuchitumeke buya nabo chikoreto buya chingurwe chibono chigotumeka bobe asengencho twachikorire chitumeke bobe nakitoko chirokera oborogi kontako mboli ikakorwa osiango chama nechire ndio au kwandi abarominta abankoberase WhatsApp group yamo yani jombe na kitu ago tu anwane chisigani erinde kyogo sigane ruo mukungu orwa
enyombe bwekaine yi eyaino nari harmony yagokoraki ekoba onye koromorogi usiganirwo omorogi onye abantu bandi bari omunyamusira wasiganirwo munyamusira usa abantu beri betu onye no motengi nobokano wasiganirwo bate igo bona abagaka gentongere gocha nabole ebibiri ye bona ebiache. Now let's go in Keresemo one in times. Esema kumediga no monto iga. You've been speaking in tongues. Bono ebibiri ye in a layman's language. Bonto adinga ne chinguru chiareng. Bono ntete literal way elio mondaga ka chinsado chacha ko beka. Ebibiri ye mbintoki na ande how do they affect? Bono di totige di bono kesuma ngogam. Boli nga kyo monto siarero akororekana. Na bomine tuko boli. Kyo monto siarero kiago siarero. No to chakera. Na kiago siarero. Na kyo monto siarero biriri na ande biriri ebiga ikige ko gara go siarero. Which way now from there? Mino bono roche biriri ga karo che town iga town bozo. Kwani bagusimba meze town. Ebibiri ko byanyariro uri ubibwate unambale ngesitali babibwate. Seitali wachoroke mubaro kiagulene. Mwaro jole wabwate ibiriri ga mu bamanyeti ndi watora marieta. Bono gale gukani kunaba kaka nabantu abandi nga kuko igule byakonyarire. Kendo ukiandi muina bwore esemitume baririeta li uri go cyoro byumoro. Tiono tigako abana. Ina bale gotebwe nje kabire yo. Na ndo yo bibekerwe. Ende ko bimba yabimba kabisa. Monto yo yana kabisa bujo kemi kabisa telgo nara ko yana ko imbe kiara there are foreign things in the body ya chiro adia nyana mete meke nyana mkore yale ngomo changa ama to kerege ntama bina go binde byons mo kenye byons bino bigo sabu eso mwero yo ochikomu eno kunende eno kwa boli buya sana ocho nga kibia kurutu na ko yareza teleportation like transport amaisa abwate chinguru akubuguriye busaminyora ari nsari yo bintu gete buno mucanga buna kindi yonskera abagu esike anything but in small particles chire eboko soigwa in the blood stream nonyi wete bono chinguru chira maiso chiko choro bontoboria chiabo transport korunsaria chiabo soi veins chia manyinga wone kerbia soira manyinga ime biachaka kuguchanda biachaka kukurura because they are foreign in the blood system bitaru usirie nchera byari kurusiwa na endere na chanero nabo bigo by the bigo ikenkoro kwachire na ende mbikurwari kuna sindani kiara sindani tepwati bakani obino bakani sindani nguruwecho sindani tabaki tepwati chinguruwecho chire in nature nabangi nabali bamanyete gusibya abana mbamaite nabakubangura babangure nchira ibintu biri byasoete uchi amanyinga iminande byakoraki byasoka nabukubirora. So that is a science of transport. Teletransport. No mwa nere na maite na kia kubiruzi. That is a system of transport. Yes. That is television mutoro chagu ngakia mangana ya gukora aika waitembeo paka ikagu na maiso na bago etie binte bikorwa sembeo yaso umubiri bwomo. I want you to understand. Ndongo boli kenega oyo korus like ekaronko beka ebibe bintu byana asigete enemi titiri gochikosoa. Of course gochikosoa ati yori okorusia no oyo okobeka ya mbaigwana ina ori okorusi na rengo no yokobeka naro ikaro kwa rwerite kwa nyagitari abanyagitari mbora baro bakubweni kerege ntunke bwate this and that na bara monyora mute abantu baro bari kobeka mesira maite ne chintetere usimekwa umuntu kobekira umusira lakini bagusimba ari kwebekira bari kubekira enemies emesira naro okorusio musira naro okuriora naro okuragora ere na baro chinki kegendrete lakini tagokora nakige kogero bino nakige kogero mugusia tebete iga nkarukuma kengo andati kengi okengo bano musirawo nkarukuma kengo andati kengiri ndumora misati karubano misati konege tegandire
aye bono tochi makengo o abana basenge ko kuboiro makweri kweri omwana ono mwebyekere omako gendo chikukenga ni mwana na rubete litoke nani no ande nayo gwekenga egweka tochi makengo abana basengeke bia bono ngoboliga bono inki gekogera ncho monya biriri aye mabibiri ya biriri oyo ngingo biriri abo mwana olia atabwati kebe ebyakonya harama it is natural those are natural powers yes chire within you and your natural powers must go out no tene ni oroche keroro kwenda kuchiari let's put nature at its best no tene ni umugasuki ukora kibwakire yaya amache ekereo embure gutwa asa amache agutirimboka uchi no nyakani atire yaya ebibiri nabo biri biro kabisoke na biro bigo go ikabikore bisoke in one way or because that is nature. Thank you. Chisi michiri chinyinge chia semester chinyinge ngoja kwa next week. Thank you mwalimu kurwa Tombe Girls. That is very educative. Bon omuntu naimo ke kabwate bibiriri ate banga boni bibiriri nambwatega tegaminyoke nkebo ngende gali mwa makoli akamwana nkaroro ngabwate yaya muntu tanya kuimuka na bibiri with the intention yo kwenda kubiri no ibo bire natural gobi wesokie kerwa ikirasa rabijire ekerwa obibwate ogotaro bwanche gendo kwa biruta. So naturally, yani they are attracted to good things. Okay. Yes. Thank you. It is power koba attracted to good things. Mwaka mkata bolia bagaka abo ekero gwasiarirwe amatuko arenga orama atatu. Omuntu siare ibiriri igokomanye abangi namba maite njira komanye omwana enjanera akorera mumanya no mwana oyo siare iru ibiriri because there is a lot of discomfort in the body system tali matuko akora matukabere ochi na ntagukora matukabere nyina ataramanya gusingina kuru ataramanya nga omwana oyo nasiare ibiriri gendo nyarebe. Yes asibigwe okay gosa emetenere akonyu yego bisoke nero to bori kaniriye iswali ngobori omwako obino nyambane namaete emete yibibiri omwana oye arasiarirwa namo elyoge gusiko yebano abako mwago senerie emete gusine emete yibiri yes abako ano yes igao yes bono ngotaye manyete abantu abanene gusiaro bale bibiri yebano and that is more dangerous. Bunaye bono mukate naende bono kunguro nyore nabibwata agwanje wachire jabono ndimo nganje na dabiri mwaje wabatu ansali abitwara agwanje wachire kiago ikago siarire usakobie anyway ebibiri iribi abantu nkoya gubale muna bono nje ntoka nimbate biriri ntamanye tinga nimbate biriri no betumanya komanyo weka finally umanye no bibwate because of the way you feel nenchiro ubwate chinguru echo oikomanya no bwate your body metabolic powers na uchigote bina boli tingenjo nere those were supernatural powers within yourself. Bono ngoboliga this is so genuine ngogunga amonto nkoy gwale bibiriri ochaka ko biriri right lakini bibiriri to chibyanga bebororerwa omonto ochaka sina na ogotambuke bono gwachaka biba mojo mwarangire baraza mwacha kugusia bande bibiri bono omonto otwalire bibiri yani nchimnande mwana gwetawo esheng ebintu chiga ejidenzi naboko bye yaje komanyanga nga no munya bibiri ya na kitota gete mumanyire kigusi ari ora manye bibiri ndo manye bibiri ngo to affect bibiri yes manya inki bibiri ekeroro mugusi and your identity umanyete manya inki ekebe as a community manya nge bibiri ninki manya buna masangi ninki manya buno musira ninki ekyara no mugusi ekere binte bigo chako ku affect ekiana babigo kwa affect otamanyeti asenge njo gwekora na
you are modern igo menyete style ngao ebintu ebine bya bakoro ebintu bya yuse kegusi nkianya kokota ekegusi ebintu ebikibiro mbiro nayo tabimanye be out of environmental adaptations osenchera wakinigwe enchera wakinigwe karamanya ngaki abantu baino bakorete ki bamenyete because your identity is very important no mogusi naende omanye bibiri iri ninki bimanye no le no moro yokorungana rubu kujungana rumu turumi puli yango eri yango mbe na kulisi yali mechage chage mahatali uchemi boma mungi na kyo etagalia pakabone nyari yango mbe yabu atengana yono ya pura yotokumanya mungi no ngane mungi no bwendeli puli yango uyu mwana yaigwete bobe ingo etai kumuswati gitumo baliri go beti cyanga kire macane kabiki rero etana na abirigere ryo mwana ubiyana ndo mukwandika y'umwana ora muzuna no goto toko ikotuma dire no bantu bibiri akyotamanye no mumanyete Kevin ongeria kubulika omuntu osiarire bibiriria aranywa maji mwawe ekero abiririe bibwata maji kya that is the medication oibono ya ebyo ya bano stwabode ura toko bantu batenga esikunywa maji nga ora boda igetukene nga esta enere amachare supernatural yes amache nabwate chisaitani chinyingi ikiana arakoira ebintu ebinge igongo dependie mache kirakini amache naturally amache are so many things that they can do as a bibiri yebona ayo mana bakurute gozene enturu gozene beza nane amache ali amache ali yakobera aratoreke egento gekorutu amache ime nari amache ali attractive bintu biri bya so asa amache ebikia twarorire ya ruomobe igotari twawo iga amache is serious amache nabugata nkobwata ni araba power gekora ebibiriri bigo chanda bakungu mono wetani osati beauty is in who. Okay, thank you. Thank you. Tomboli zaidi kuvuga wekogera. Nyene baira niye abuni mapema tokol. Yani mbwate question chinyinge lakini moko nganchira. Na wa mugwanja chakere wiki gocha. Because no je chimichi gocha. Na ndo toirolere. Wiki gocha. Ndorocha gochaka ko gochakera we will be talking about mystic powers. Echichiaba Chiaba kusi. Chia abaro genderi. Bono mona nate ba kurwa Facebook nga. Nate ba nga. Orongo icha next no baro mocho tukwana. But it's true. Mboro tu achiri biriri next ocha kwanda chingu. Biriri is part of oboro. Omaete rieta oboro gekero riachicha. Borogi mbu arenge gusi gonto bu atirieta morogi. Morogi nege swae murogi. Ibole chite with the transportation of goods could the coast to the interior. Eke tuacha koba divided on other issues chiarete chindamwa. Nari rieto morogi rikorete ki dibete developed. Gukwanera ebinte bibe. Pake biroge bimbiro kirene bine byoborogi. Ebyoborogi. Paka none kerange sangete birene ne keranga. Paka none kunambegete igabana to nomorogi. No morogi. Lakini ekerobo no guchaka gukora research. Umuntu mumwe amenyete bujya mono n'ebintu byaye na environment na animals. Ekero kora chinsana ku chigo cyumo cyumuntu akwete igo nchibwate communication. Oino mosira igo chiachire kogote byegento ge engiti nyaro genda nseche umuchi. Ekero abantu baikaransete baganyete ko tinde ko muntu. Information nerebwate terigo itwa. She's evil spirits get intagete mumena living with nature, natural environment na mtumwanya gitinge enjera tu amenyete enjere se kubuga ne ngoko gere lakini ko chere na ndi ya onchoka ya chaka gotebie story kwira kwa mago chiche ego chaka it is communicating a certain story. Yesu buneke bungi akura mangazi. Buneke buki bosena endora nya ekote ne bibupi yakulire there is a certain danger coming. Animals in natural calamities nchanya gutoko. Thank you. No matter. Bona. Mbebate gutoka. Kimoni nke gutoka. Nchogute gutoka. Any animal. Onye athi kwekego chikoba.
animal teko bagagwa ase guchiko gusari Teko mwanya bantu boko barabo because they have not interpreted. Thank you so much. Thank you so much. Mondago na kitokara to identify oborogi. Is it invincible? Simeon gwe Biblia. Simeon tale ngomorogi bali mbaba ba Kristo ali mondi gereti nwai. Simeon tale ke Simeon osebano. Mukate totebi zigora Simeon yomorogi. Tale ngomorogi. Abantu ali bana barungere Joseph abantu ali banyamusira balia bali bararangiriti ngakoraka. Ngoli orotete. Biblia is a culture of a people, just like Unabagusi, but they have their own culture. But as a people, there are things that marry. Now, we've seen every year these are natural powers. Yes. How do we prevent and possibly masangi elite what do we do or prevent abana baitu siarero baswatu siaro sabasatu siarero what do we prevent and what are the possible first aids tema bali babibwate barusiwe na bali bamanyite ko birusia bataraera. That is intangible cultural heritage. Okay. It is a heritage that we must understand how to treat. Ekiara toise ko tige biri bigenderere, it will be a danger to the community. Ekiara na bali bamanyite ko birusi ngo kora bali ki ngo era bali na royo mungumbu ali semetero chengumbu ababona babwenete and that knowledge they have, we should write it down. We should Getembe should document that for future generation. Thank you. Justin Masenge, otabirenga bono nobo sonto tago chakobagulera. Ngogo zona. You are wonderful people. Justin molieyo. Tojo bosoto toe. Gicheboro etuaroro be. No, in moja watapasa mongo anako chiao. Prevention to atabanga bono prevention. Meanwhile, trash kubarusi gozina wana betao. Prevention yero ama gutanaro mwana wakwa ekera kwenda out. Na chianganchire some colors chitari ko attractive to ebiri. One bichibaliri na kai. Iko manyabna ebinto mbira bangina mbamanyete. So oise ko bori umuntu manyete buya nabako atena kiyo mwana ko ende sabari mubekere iga onye go ikagende. But you know ibiri na byo go prevent biarenge unnecessary journeys. Yebano. Yes. Ina ya prevention. Kana karobete kamoga mogi. Kemoga mogi kebwate advantages chinyingi lakini onye ile part of it mbaro bamanyete. Barato te. Kweka ewiki gocha ekora this story is good. Next week we are going on with mystic powers chumugusi. Fakdine ngobego chikako. Ko konyoro mundu usiari rwe biriri. Rangeri ocho nyambasura usirangeri obino. Ababo bote bimurwali esa. Ngaro chikako. Namba choi igere 0722 47 na reju ebibiriri neyo mwaka obire nyambane 0722 35 63 85. Chinabicho, you can get it all times. Singencho yekionga chinsebere chiabere. It was good. I wanted to be here pakanko lakini chinsa chirocho na abatevinga yo chikominyo kabona no injentanjeti. Abagusi eanche wanchwe. Ebintu byao byanche. Neba noborogi. Mboligereri bwekera mu kimaise ikiagetembe. Emete yego etana ine. Ebamali ngesike. Twara masikane emete yego rebwato bwiri naye. Naba bandi onye manyanga umuntu babwate bibiriri mbarororo erende naje bwate bibiriri kenda kucyande mete mabu ukeme cyage kama hate urabona kurigeri abana kosambuwe kosambukoyo. Thank you so much. Na watu wangu takwandara kinende aiga nono inchengweka na igunga nkande I have an ebiri na bokonya mbibetu nande lakini na igulenga na kibiri. It's our powers. Panguja boja tore karto jo kuikoma tembe. No tu jo cha grasi mystic powers. Wiki boja waka kimonde. Beaman. Kamona anje monde. Justin na ojo je wiki boju karansa bon to ta jo vera ta ta cha vera garare to sunto. Beaman. Ya sawo yo. Koro kom ka tenok maligani bege pindi ke.
bakara barabya bangaroje bakara barabya bangaroje bakara nakindaroje bakale gotenga nakindaroje bakale gotenga nakindaroje bakale gotenga ero nalirero ero lirero dugoliri nene Salva Kiir ni nyagitari y'ekerero asa umukibuso